Yemma, ḥusseɣ tella deg-i. Elle est en moi. D nettat ad yettdafaɛen ɣef, d idammen-is ay yettcaraɛen. Ur s-yeɛǧib ara lḥal amek akka temmut. Ɣriɣ l'autopsie, 44 tikwal. Mais baba, leɛmer iḍleb-aneɣ-d ssmaḥ. D annect-agi tura i d iyi-igan. Ayɣer akka nekkini aql-i ttnaḍaḥeɣ? Xaṭer lɛebd, argaz ma yenɣa tameṭṭut-is, surtout ma sɛan dderya, oh, txedmeḍ ayen krim, ad ternuḍ ad tesguǧreḍ acḥal n dderya, ad ternuḍ ayen din. Ayen.